Mubunge wa Ekuru kaunti-ini Tharaka Nithi Susan Ngugi Mwindu na akathite tagarira Rais Ruto ria gutejanire rorero Finance Bill 2024 kinya nyuma ya bunge kuringa kura gukurukia kiaria rintere cha marimanti. Mwindu augite kinya kethera munene wa kiama kiao na aringire rwaria ruru kura we na aregere niuntu na thikirire uge bwa mtu wa Nthiguru Buru Nandi na rumbete Rais kuingia mawira nejara yakirire nthuki mbithini bo Gen Z. Paul Akabithi na kurikithia. Mujumbe Susan Ngugi Mwindu akicokeria ngatho Rais wa Nthiguru Dr. William Ruto nontu bokoraniria imwe kwa imwe na mbeu mbithi. Ngecokagiria President wetu William Samoei Ruto ngatho impinge muno nontu bakuthikiria wetu ba vijana bila bikwetwa Gen Z bibira umere gwakirisha tigo baba koro na baraba anake na baba nini pe ba umera bongo gutwakirisha ndiona kirundu kio kiota kirundu kirumanite na mwathani tuba President wetu William Samoei Ruto kuona waburanda onire wabanda onete beru enu na buranda athikiriana no tukiringa already ali bareba kuringa parliament na batorera batwera tafadhali tore waheshimiwa itonokie Nthiguru eno na kurega beru enu na itwamiragire agaha mheshimiwa Susan Orankurukiari deputy party leader wa kiama kia The Service Party akiririkania Rais William Ruto gutigira na kuingia mara arairire mbeu mbithi aba marekebisho maru ya karekebisha thirikari ni yake na maamberi na maimplementi kenda tio twe Kenya tukathibwega bukona mantu mari kumainge muno na tuthiete wogu tukathi tukerekebisha na tukarebwega nio mswanda wa finance bill ndaringire no ndareganie nau mswanda ndathomete gitumi kiriku giatemire mheshimiwa Susan omba kuregana na finance bill arikana nigo mbandiketu mwananchi wa mbandikire no my boss mtora warokero kere 2022 mweri wenana tariki kenda andingira kura atoringira twinde no watwere wira tumurugamagero tukituturongi gategategeto na president mbie kuringa no antu no abarie mantu mainge muno especially kugwa nigondo wa Kenya kwanza niondo akiamageta wa The Service Party TSP kira tongorotu mwangu akionjoli na ara inionde deputy party leader wa kiamageta TSP ibwe kinya munene wa kwa aringire yes anene beto bonda ba Kenya kwanza baligia yes lakini ndo ona mtu wa mbandekire eto wa Mutharaka Mochuka Mumara na mbera nyamuinu atikomenda no muthikirie no ndungara kumuthikiria 2027 mwaka kamputa wira Nkuruki Susan na ugite moroto wake munene kuthikiria mwananchi wa kawaida Nde Susan Ngugi Mwindu nde umare po Tharaka Nithi county nderwe wera mwananchi wa Tharaka Nithi muthetagira murugamagira mutongoragiria muonagiria na kwegana na kuthukuna na kwathina enkabero kuthina kwathibwo kathibwega kenda kara nani na nkimuromba nkimurugamagira ogu 2022 kenda 2027 yakinya kaire ndamwira promote no ndikumurutira wera bwega akamakira kiro nikendu wera bwega tukenderea wogu kuwatagira kura kubakaribu kwagire kintu kia yake ayo kurugamira mwananchi igwira yakwa kuthikuraitha mboneka nikiega natwira mwananchi buragikari Susan akiuga ntu mbere butira kuruka mwananchi wa kawaida na batiri kumenyithio na kinyawe ombe kuruta maoni wigina wegwi mojuthi we mukuru we disabled we nogwe na mbere swe tutigo kamatagira antu akiri tio atuwezi bebea watu akili na Gen Z youth ni atonirie tutikamatera antu akiri bena akiri yao Gen Z batonie bena akiri ibatoniria kwamba kinyamukuru uri ukwe na akiri mtoro kwenda disability na akiri mwakoro uri ukwe na akiri kana kinyaka ni kale ukwe na akiri intomato kuga mtu na thia karaniria nanto paka mura buraba kwegwa na buraba kuona kenda obarotheronto bakwana ntubukugitata bokwamberwa arite ogo muthenya gwe mthikaniciani ya SD ya marimanti ria kubathokerete na tenti cianto 300 This day 6th July 2027 I hand over 3 tents of 100 seaters na 300 seats to Tharaka station. Mungu awabariki. Kire murungu nkatho nuntu bwa kunekero kiegwa kia tenti ithatu cia gutethia community ya Tharaka na program ira kanisa gethero kithondeka cio nthe ciegie kuruta na antu ndani community tenti no bakethero bacitumira tutio tuna thine mbura kairi tio tuna thine mwathu wana kwa tomba kwenda nyingi ni future ino igatethia bantu anene muno ngiripotera uru wikendi kumantereche Tharaka kanisani ya Marimanti SDA Bitu wa Paul Gwakabethe.